Tsheb coob tas tas, lom zem tas tas kwv tij. Rau teb Looj Ceeb no mas kho siab tiag tiag. Tej no tej pom nej pom uas npauj liab plig ploog no ces npauj liab xab phaub xwb na. Tsheb lub tsav lub no ntag. Kho siab zim xwb. Teb chaws ua hauj lwm, tej kev no pawg xauv tuaj thauj pob zeb. Teb chaws Looj Ceeb. Kho siab khuav xwb. Chaw ua zog, pob zeb hlau tej no, pob zeb hlau nyob rau sab Looj Ceeb. Thauj pob zeb, thauj deb tas tas. Thauj ntawm no mus txog rau pem tim no tab sis tsis yog mus txog kev no thiab, tseem mus rau pem nrad mam li nce los. Tas sab khab tab tom kho kev. Saib no ib pliag seb npaj saib li cas. Tsheb mus tsis laib na, tsheb tab tom hais tsheb khawb los mus kho kev. Tej no kev ces ntxhab ntxhab xwb, laub lug xwb, nqis li ob li peb xwb na. Thaj xaj mas zoo nkauj tiag tiag sab Looj Ceeb. Qhov liab ploog tim no ces txoj kev rov qab mus rau Xais Xum Npus na. Tej kev no mas npog tsu xwb, tsis muaj tsheb taug lawm. Tuaj pawg xauv kev thiab, lawv tsam uas txiav no thiab mas xyov mus tsis tau li. Peb muaj rau xya lub tsheb nkaus na, cov tseem lawv qab tod tsis tau los, los mas thaij nej saib na. Kev no mas hais tas tas.